A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Se gorngv ih hnoi yie duqv zoux dorngc haaix nyungc fai maaih hnyouv hnamv oix zoux maaih benx nyei sic, hnangv yie aengx dorngx Ging-Sou biux mengh nyei waac, tov mbuo yie hnyouv yie hiuv. Se gorngv ih hnoi yie maaih hnyouv nzorng haaix dauh, zoux maux Ziouv haih hnyouv hnamv ndongc haaix nyei waaic, fai maaih waac zoux gorngv beiv maaih zien nyei waac, tov Ziouv guangc yie nyei zuiz. Se gorngv ih hnoi yie buangh seix hnyouv nyei sic, zoux bun yie nyei sienx fim haih bianc tin-dorngh, tov Ziouv bun yie nyei hnyouv yiem fim yie daaih orn hnyouv yaac buangh yie zuiz. Se gorngv ih hnoi yie zoux bun Singx Lingh nzauh, zoux bun Tin-Hungh youh haic yie zoux nyei zuiz, hnangv yie aengx dorngx nzunc Ging-Sou dorn nyei waac, tov Ziouv guangc yie nyei zuiz. Se gorngv ih hnoi se dongh Ziouv daaih nyei hnoi, yie corc ziangh jienv fai yie nyei sin zuqc daic, yie tov fungx yie lingh wuonh yiem Ziouv nyei buoz, bun yie caux Ziouv yietc liuz yiem. Bun yie caux Ziouv yietc liuz yiem. Bun yie caux Ziouv yietc liuz yiem. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv bun mbuo maaih qangx aengx duqv gapv jienv juangc jienv ndau wuov hoqc hiuv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi yaac fih hnangv nyei bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, gunv liouh hnyouv tengx jienv hnamv yaac tengx jienv corng naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Ging-Sou se benx Tin-Hungh nyei waac, yietc zungv maaih 66 buonv. Bun nqoi benx loz-ngaengc waac 39 buonv orqc, liuz benx siang-ngaengc waac 27 buonv. Tin-Hungh ganh dorh mienh fiev daaih. Ging-Sou maaih lamh longc weic njaaux mienh, gorngv hemx mienh yaac zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, yaac njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maaih deix mienh sienx Ging-Sou nyei waac yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, ninh mbuo nyei maengc ziouc tiuv daaih benx kuv mienh mi'aqv orqc. Yie yaac fih hnangv nyei sienx gorngv Ging-Sou se maaih qaqv yaac maaih hatc maaz, haih tengx duqv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic nyei ziangh maengc, se gorngv mbuo sienx yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Ih hnoi mbuo nyei Ging-Sou mbuo porv mengh daaih taux Se^faan^yaa 1 zaang 13 yiemc. Se^faan^yaa 1 zaang 13 yiemc jiez gorn mingh taux 2 zaang 2 yiemc oc. Ndaangc mbuo jiez gorn ndau wuov porv mengh naaiv douc Ging-Sou oix bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv nqipv m'zing daux gaux ndaangc oc. Yie mbuo hlaang jiex nyei dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih. Ih hnoi yie mbuo aengx nzuonx daaih juangc jienv hoqc hiuv Se^faan^yaa naaiv buonv Ging-Sou. Tov Ziouv tengx yie mbuo yietc zungv juangc jienv hoqc hiuv naaiv, bun yie mbuo mengh baeqc taux Ziouv oix caux yie mbuo gorngv nyei waac. Ziouv Tin-Hungh aac, yie daux gaux tov Ziouv korv-lienh longc yie, zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh, maaih waac haih porv duqv naaiv deix Ging-Sou nyei waac nqaengc yaac mengh baeqc, bun mienh muoz-doic haih bieqc hnyouv. Tov Ziouv caux dauh dauh mienh muoz, dongh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx, haih mengh baeqc taux Ziouv caux ninh mbuo gorngv nyei waac. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh, bun yie mbuo duqv qangx juangc jienv hoqc naaiv buonv Se^faan^yaa Sou. Ziouv aac, tov meih koi mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo haih zipv haih zaangh Ziouv nyei waac, weic ganh nyei maengc haih nitv fatv Tin-Hungh. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh oc. Yie hnangv naaiv daux gaux, dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Se^faan^yaa 1 zaang 13 yiemc, Ging-Sou gorngv, Ninh mbuo nyei zinh zoih oix zuqc luv mingh. Ninh mbuo nyei biauv oix zuqc benx biauv-huaang. Maiv gunv ninh mbuo gomv biauv, ninh mbuo yaac maiv duqv yiem. Maiv gunv ninh mbuo zuangx a'ngunc biouv huingx, ninh mbuo yaac maiv duqv hopv huingx cuotv nyei a'ngunc diuv. Ninh mbuo nyei zinh zoih oix zuqc luv mingh. Ninh mbuo luv daaih nyei zinh zoih aengx zuqc mienh luv mingh. Ninh mbuo nyei biauv oix zuqc benx biauv-huaang. I^saa^laa^en oix benx baaic huaang nyei zingh. Maiv gunv ninh mbuo gomv biauv yaac maiv duqv yiem, zuangx a'ngunc biouv huingx yaac maiv duqv hopv huingx cuotv nyei a'ngunc diuv. Tin-Hungh ceix leiz-latc bun ninh mbuo gorngv, da'faanh haaix dauh zuangx a'ngunc biouv nyei huingx maiv dungx mingh zoux baeng. Ninh maiv zuov taux duqv nyanc naaic norm huingx nyei biouv. Aengx maaih diuh leiz-latc se haaix dauh koqv jaang zoux cing-jaa maiv dungx gaeng mingh zoux baeng 1 hnyangx. Yiem naaiv Tin-Hungh gorngv ninh mbuo oix zuangx a'ngunc biouv mv baac maiv duqv hopv a'ngunc diuv. Laaix baamz zuiz, zanc-zanc oix maaih mborqv jaax. Zoux liuz cing-jaa yaac maiv duqv dingh, weic zuqc win-wangv oix daaih hnangv wuom yiemx nor. O hnamv nyei mienh muoz-doic, za'gengh zien haic nyei. Mbuo baamh mienh za'gengh baamz zuiz, zanc-zanc oix mborqv jienv jaax yiem, maiv maaih taaih-baengh. Maiv gunv ih jaax hnoi nyei lungh ndiev, dongh ih zanc mbuo hoqc jienv porv mengh Ging-Sou naaiv norm ziangh hoc, corc maaih mborqv jienv jaax yiem. Corc maaih mborqv jienv jaax yiem Laatsie caux Ukraine mborqv jaax. Corc maaih I^saa^laa^en caux Palestine, Lebanon, Hamas mbuo wuov deix mienh, Islam mbuo wuov deix mienh mborqv jienv jaax yiem. Se^faan^yaa nyei lungh ndiev, Ging-Sou gorngv nyei waac yaac za'gengh zien haic nyei. Weic baamh mienh baamz zuiz zanc-zanc oix mborqv jienv jaax yiem. Zoux cing-jaa yaac maiv duqv dingh, weic zuqc win-wangv oix daaih hnangv wuom yiemx nor. Weic naaiv I^saa^laa^en Guoqv ih jaax hnoi zungv oix zuqc mborqv jienv jaax yiem. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, lungh ndiev za'gengh hnangv Ging-Sou gorngv mbuox mbuo nor, maiv maaih haaix nyungc siang, weic zuqc baamh mienh baamz zuiz, cingx daaih zoux jienv zuiz mingh taux Ziouv nyei hnoi. Mienh muoz-doic aac, weic naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc gaanv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Yiem 14 yiemc Ging-Sou gorngv, Ziouv nyei domh hnoi taux fatv aqv. Za'gengh fatv yaac oix siepv-siepv nyei taux. Yiem Ziouv nyei hnoi maaih siem haic nyei qioux mbui, mborqv jaax henv nyei baeng heuc duqv hnyouv mun haic. Ziouv nyei domh hnoi taux fatv aqv. Mienh muoz-doic, Ziouv nyei domh hnoi se hoz nqaang nyei domh naanc zingh hnoi. Yiem Se^faan^yaa nyei ziangh hoc nqa'haav Yo^si^yaa gunv nyei lungh ndiev, Yu^ndaa Guoqv aengx maiv maaih longx nyei hungh. Dauh dauh hungh nor waaic. Ye^ho^aa^hatc, Ye^ho^yaa^kin, Se^nde^ki^yaa Hungh, naaiv deix yietc zungv dauh dauh se zoux orqv sic, orqv haic nyei hungh, guangc Tin-Hungh. Ziouv ziouc oix dingc guoqv caux baeqc fingx nyei zuiz. Tin-Hungh dingc ninh mbuo nyei dingc zuiz gauh heng dongh hoz nqaang jienv haic nyei hnoi, dongh ninh oix dingc mienh nyei zuiz, dongh Ziouv nyei domh hnoi. Se^faa^n^yaa gorngv za'gengh fatv yaac oix siepv-siepv nyei taux. Yiem Ziouv nyei hnoi maaih siem haic nyei qiex mbui mborqv jaax henv nyei baeng heuc duqv hnyouv mun haic. Oix maaih nyiemv nyei laatc yiem jienv taux domh naanc zingh hnoi. Weic zuqc I^saa^laa^en Mienh oix zuqc zuov taux baengh orn nyei Ziouv daaih. Naaic se Me^si^yaa. Ninh mbuo yaac zipv ninh, Me^si^yaa, liuz ziouc haih maaih taaix-baengh. Me^si^yaa oix daaih, baengh orn nyei Hungh oix daaih, ziouc haih maaih taaix-baengh. He^se^ki^yaa 1 zaang 15 yiemc, Ging-Sou gorngv, wuov norm hnoi se Ziouv qiex jiez nyei hnoi, benx norm zuqc kouv zuqc hnyouv mun nyei hnoi, benx norm zuqc baaic zuqc mietc huaang nyei hnoi, benx norm mapv maengh mapv hmuangx nyei hnoi, benx norm mbuonx hoz jieqv nyei hnoi. Naaiv Se^faa^n^yaa gorngv taux laaix duqv orqv sic, ciouv nyei jauv Tin-Hungh oix dingc zuiz. Mienh yaac oix hiuv gorngv hnamv mienh nyei Tin-Hungh hnangv haaix nor haih zoux naaiv deix sic. Mv baac jaa-ndaangc mbuo oix mangc dorng Se^faa^n^yaa Sou, mbuo oix buatc, maiv gunv Tin-Hungh dingc zuiz ninh corc hnamv mienh. Maiv gunv maaih haaix nyungc sic cuotv daaih, Tin-Hungh corc se zoux hnamv mienh nyei gorn-nyuonh. Hnangv zoux liangx-ndeic nyei mienh gorngv, maiv gunv nziaaux buonc mingh haaix bung, Tin-Hungh yaac zoux hnamv mienh nyei gorn-nyuonh. Maiv gunv Tin-Hungh dingc zuiz, mv baac ninh corc zoux hnamv mienh nyei gorn-nyuonh, weic ganh ziepc zuoqv nyei, oix zuqc siemv orqv sic. Maiv zeiz hnangv naaic nor, ninh zungv maiv haih zoux longx bun ninh zeix daaih nyei maanc muotc ga'naaiv. Se gorngv ninh bun mienh yietc liuz baamz zuiz maiv zuqc dingc zuiz nor, mbuo oix zuqc yietc liuz buangh zeqc naanc, buangh kuonx hnyouv, hnyouv mun, namx hnyouv, nzauh. Tin-Hungh maiv zeiz zoux hnamv mienh nyei gorn-nyuonh fai? Mv baac se gorngv meih mbuox yie, Tin-Hungh oix hniev hniev nyei dingc mienh nyei zuiz, yaac oix mietc naaiv baamh gen nyei zuiz, maiv gunv Tin-Hungh hnangv naaic zoux, yie oix heuc Haa^le^lu^yaa, yaac oix sienx gorngv Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn-nyuonh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn-nyuonh weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih oix zuqc dingc baamh mienh nyei zuiz. Hnangv mbuo benx domh mienh nyei mienh maaih fu'jueiv, fu'jueiv zoux dorngc maiv muangx waac, mbuo hnamv mbuo nyei fu'jueiv mbuo zungv oix zuqc mborqv njaaux. Domh mienh dongh gorngv hnamv fu'jueiv, mv baac buatc fu'jueiv zoux dorngc zuiz, maiv muangx waac, corc maiv zoux haaix nyungc. Naaic bun cing mbuo maiv zeiz za'gengh hnamv mbuo nyei fu'jueiv. Hnamv ziouc oix zuqc kuinx, oix zuqc njaaux, oix zuqc dorh. Tin-Hungh hnamv mbuo baamh mienh. Tin-Hungh se hnamv mienh nyei gorn-nyuonh weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih oix zuqc dingc baamh mienh nyei zuiz. 16 yiemc Ging-Sou gorngv, Se^faa^n^yaa 1 zaang 16 yiemc, se benx norm biomv jorng heuc mborqv jaax nyei qiex mbui nyei hnoi, oix mborqv weih wuonv nyei zingh caux yiem zingh gorqv hlang nyei laauh. Tin-Hungh bun I^saa^laa^en Mienh biomv jorng bun baeqc fingx haih hiuv gorngv zuqc suiv dorngx aqv. Mbuo jangx duqv nyei fai? Haaix zanc I^saa^laa^en Mienh oix zuqc suiv dorngc, Tin-Hungh bun ninh mbuo biomv jorng, mienh ziouc hiuv liuz mbenc suiv dorngc, dongh ninh mbuo yiem deic-bung-huaang nyei ziangh hoc, yiem ndopv-liuh nyei ziangh hoc. Ninh mbuo longc jorng biux mengh camv nyungc eix leiz. Yiem Saauv Mienh 10 zaang 9 yiemc Tin-Hungh gorngv, Meih mbuo yiem ganh nyei deic-bung yaac maaih win-wangv daaih hoic, ziouc cuotv mingh caux ninh mbuo mborqv jaax. Oix zuqc longc wuov deix nzatc biomv qiex mbui nyei, beqv nyei Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, ziouc jangx meih mbuo, njoux meih mbuo leih ndutv meih mbuo nyei win-wangv. Se^faa^n^yaa aengx gorngv biomv jorng heuc mborqv jaax nyei qiex mbui nyei hnoi. Ninh mbuo oix zuqc biomv jorng heuc mienh cuotv mingh mborqv jaax. Mv baac Tin-Hungh yaac maiv njoux ninh mbuo. Weic haaix diuc? Ninh jiex hnyouv oix dingc ninh mbuo nyei zuiz, oix zorqv ninh mbuo jiu bun win-wangv yaac maiv njoux ninh mbuo biaux ndutv. Naaic se benx norm biomv jorng heuc mborqv jaax nyei qiex mbui nyei hnoi. Oix mborqv weih wuonv nyei zingh caux yiem zingh gorqv hlang nyei laauh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Tin-Hungh hnamv haic mbuo lungh ndiev mienh, cingx daaih mborqv njaaux mbuo. Se^faa^n^yaa 1 zaang 17 yiemc Ging-Sou gorngv, Yie oix bun mienh zuqc zeqc naanc. Ninh mbuo ziouc yangh jauv hnangv m'zing maengh nyei mienh, laaix ninh mbuo baamz zuiz dorngc Ziouv. Ninh mbuo nyei nziaamv zuqc dox cuotv hnangv nie-mbung. Ninh mbuo nyei orv yaac oix zuqc zoih guangc hnangv nqaiv nor. 18 yiemc. Ziouv qiex jiez nyei hnoi, ninh mbuo nyei jiem nyaanh maiv haih njoux maiv duqv ninh mbuo. Ninh qiex jiez hnangv douz nor, buov qui nzengc lungh ndiev nyei ndau-beih. Ninh oix bun lungh ndiev mienh liemh zeih hniev-hniev nyei zuqc mietc. Yiem Meiv Guoqv, mbuo longc nyaanh maaih doic caux oix maaih buonc yiem mienh nyei maengc. Mv baac tong lungh ndiev mienh nzorng Meiv Guoqv, mbuo maiv haih maaiz hnamv mienh nyei jauv, maiv haih longc jiem nyaanh nduov duqv mienh nyei hnyouv. Mv baac yiem Meiv Guoqv mbuo sienx gorngv, jiem nyaanh haih jaiv kuonx hnyouv nyei sic, yaac jaiv duqv nyungc-nyungc la'nyauv nyei sic. Tin-Hungh dingc zuiz nyei ziangh hoc ninh gorngv, Ziouv qiex jiez nyei hnoi, ninh mbuo nyei jiem nyaanh njoux maiv duqv ninh mbuo. Ninh qiex jiez hnangv douz nor, buov qui nzengc lungh ndiev ndau-beih. Ninh oix bun lungh ndiev mienh liemh zeih hniev-hniev nyei zuqc mietc. Tin-Hungh zunc ninh mbuo cuotv deic-bung. Weic haaix diuc hnangv naaic nor zoux? Weic zuqc ninh hnamv ninh mbuo. Se gorngv ninh maiv hnangv naaic zoux, nqa'haav baan mienh oix zuqc daix daic. Hnangv naaic, Tin-Hungh ziouc oix paaix nqoi mietc hoic deic-bung nyei zuiz nyei ndau wuov cancer fai มะเร็ง baengc. Ih zanc mbuo aengx bieqc daaih taux Se^faan^yaa da'nyeic zaang. Yiem naaiv da'nyeic zaang mbuo duqv hoqc hiuv taux Tin-Hungh siemv baamh gen nyei maanc guoqv mienh. Tin-Hungh maiv daan siemv ninh nyei naamh nyouz. Tin-Hungh maiv daan siemv I^saa^laa^en Mienh. Tin-Hungh yaac dingc maanc guoqv mienh nyei zuiz. Yiem naaiv zaang taux da'faam zaang nyei da'betv yiemc, oix gorngv taux naaiv diuh jauv. Mv baac Tin-Hungh maaih hnyouv hnamv lungh ndiev mienh. Tin-Hungh maaih njoux en, hnyouv ndaauv yaac maiv oix bun haaix dauh zuqc mietc. Weic naaiv ninh heuc nqa'haav laai wuov nzunc. Ninh heuc mienh goiv hnyouv nzuonx nqa'haav laai wuov nzunc. Maiv gunv meih hnamv daaih ninh maiv maaih noic. Yiem naaiv zaang jiez gorn da'faam yiemc mbuo buatc Se^faan^yaa zunh gorngv Tin-Hungh heuc Yu^ndaa nqa'haav laai nzunc. Tin-Hungh heuc Yu^ndaa nqa'haav laai nzunc goiv hnyouv daaih lorz ninh. Loz hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv se mbuo nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh hnamv lungh ndiev mienh bun qangx goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh nyei mienh. Se^faan^yaa da'nyeic zaang da'yietv yiemc gorngv, Maiv hiuv duqv nyaiv nyei guoqv nyei baeqc fingx daaih gapv zunv maah! Gapv zunv maah! Ninh mbuo oix zuqc daaih gapv zunv benx norm guoqv, benx yietc jauv buoqc zaangc Tin-Hungh nyei mienh tov Ziouv njoux. Ninh mbuo ganh yaac oix zuqc leih ndutv zuiz. Maiv hiuv duqv nyaiv nyei guoqv nyei baeqc fingx daaih gapv zunv, gengh zien nyei laaix zoux zuiz. Tin-Hungh siemv ninh mbuo, mv baac maiv zeiz Tin-Hungh maiv a'hneiv maiv hnamv ninh mbuo laaix zuiz. Tin-Hungh oix zuqc siemv ninh mbuo. Ninh mbuo ngaengc Tin-Hungh, zoux laih hlopv nyei sic, maiv hiuv duqv ganh se zuqc nyaiv haic. Laaix zuiz zoux bun ninh mbuo zanc haic, gaamv duqv zoux zuiz, maiv hiuv duqv horpc nyei jauv, zoux waaic sic yaac maiv nyaiv. Ninh mbuo zoux dongh maiv haih guangc zuiz bun nyei sic, dorng zuangx zoux yaac ceng ganh nyei zuiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih jaax hnoi mbuo yaac maiv nyaiv dorng zuangx zoux zuiz. Ih jaax hnoi nyei mienh yaac za'gengh maiv nyaiv dorng zuangx zoux zuiz, yaac aengx heuc ganh dauh caux jienv zoux. Mbuo zoux zuiz yaac maiv mun hnyouv, maiv hiuv Tin-Hungh buatc mbuo nyei zuiz ndongc haaix laih hlopv. Mbuo maiv nangc nyiemv weic ganh zoux nyei zuiz. Se^faan^yaa da'nyeic zaang da'nyeic yiemc Ging-Sou gorngv, Daaih ndaangc meih mbuo zuqc zunc biaux hnangv nziaaux buonc mbieqc cou nor. Daaih ndaangc meih mbuo zuqc Ziouv nyei ga'qiex baetv cuotv. Daaih ndaangc meih mbuo zuqc Ziouv nouz mienh nyei hnoi. Tin-Hungh gorngv, Daaih gapv zunv daux gaux, goiv hnyouv daaih lorz yie. Naaiv se jienv haic. Se^faan^yaa mbuox baeqc fingx daaih zoux naaiv ndaangc Tin-Hungh dingc zuiz, weic zuqc da'faanh mbuo zoux jiex ndaangc, Tin-Hungh jiez gorn dingc zuiz. Weic meih nor se zaih jiex ndaangc aqv. Weic naaiv baeqc fingx Tin-Hungh kuinx bun mbuo daaih lorz Tin-Hungh, maiv dungx bun zaih jiex ndaangc. Maiv-Gie fin-saeng gorngv weic ninh nyei guoqv za'gengh jienv nyei se zuqc maaih mienh heuc naaiv norm guoqv nyei mienh daux gaux, goiv hnyouv guangc zuiz. Yie nyei guoqv zungv kaav deix maiv lamh hnamv dorngx. Naaiv se jienv haic yaac oix zuqc hnangv naaiv daux gaux. Tin-Hungh ziouc muangx yaac dau mbuo daux gaux nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, meih buatc naaiv deix Ging-Sou nyei waac jienv nyei fai? Yiem mbuo nyei maengc taux ziangh hoc fai dongh mbuo Iu-Mienh oix zuqc gapv zunv daux gaux, goiv hnyouv daaih lorz Ziouv, goiv hnyouv daaih lorz Tin-Hungh, ndaangc Tin-Hungh nyei hnoi daaih taux. Mienh muoz-doic aac, taux ziangh hoc dongh mbuo oix zuqc gapv hnyouv daux gaux, nyiemc zuiz lorz Tin-Hungh, goiv hnyouv daaih lorz Tin-Hungh. Taux ziangh hoc dongh mbuo Iu-Mienh oix zuqc gapv hnyouv daaih lorz Tin-Hungh, daux gaux nyiemc zuiz lorz Tin-Hungh, weic maiv bun mbuo zuqc dingc zuiz taux Ziouv daaih nyei hnoi. Ziouv nyei hnoi taux fatv maiv maaih haaix dauh haih biaux duqv ndutv. Mouz laanh mienh oix zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Weic naaiv, naaiv se porv mengh Ging-Sou dongh mbuo zuangx jienv hoqc hiuv yiem Se^fan^yaa da'yietv zaang naaiv buonv Ging-Sou. Mienh muoz-doic aac, ndaangc mbuo oix dingh njiec nyei ziangh hoc, oix bun mbuo lomh nzoih longc diqv dien ziangh hoc nzieqc nzingc hnyouv daux gaux, ei jienv Ging-Sou njaaux mbuo nyei waac. Maaih haaix nyungc dongh mbuo zitc zuiz Ziouv, fai maaih haaix nyungc dongh mbuo corc baamz jienv zuiz nyei ziangh hoc, oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Ziouv, gapv zunv daux gaux nyiemc zuiz, tov Ziouv korv-lienh weic bun mbuo maiv zuqc dingc zuiz taux Ziouv daaih nyei hnoi. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Yie mbuo hlang jiex nyei tin-dorngh Diex, Ziouv aac, meih hnamv yie mbuo lungh ndiev mienh. Weic naaiv meih cingx daaih dingc lungh ndiev mienh nyei zuiz. Ziouv nyei hnoi oix taux fatv, yaac siepv-siepv jienv daaih. Tin-Hungh oix siemv baamh gen maanc guoqv mienh nyei zuiz. Weic naaiv Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv korv-lienh guangc nqoi yie mbuo nyei zuiz. Haaix dauh dongh maiv gaengh sienx kaux meih Ziouv Tin-Hungh ih hnoi, se gorngv ninh mbuo nyiemc ninh mbuo nyei zuiz bun Tin-Hungh nor, tov Ziouv muangx haiz ninh mbuo daux gaux naaiv norm ziangh hoc. Maiv gunv ninh mbuo yiem hnyouv hnamv haiz ganh leih go Tin-Hungh, zoux dorngc Tin-Hungh, nyiemc zuiz bun Ziouv nor, Ziouv aac, tov meih korv-lienh muangx haiz ninh mbuo daux gaux nyei waac. Tov Ziouv tengx bun ninh mbuo hiuv dingc, haaix dauh nyiemc zuiz bun Ziouv, Ziouv oix korv-lienh yaac guangc zuiz bun. Haaix dauh hnyouv ngaengc, maiv kangv nyiemc zuiz, wuov dauh maiv duqv Tin-Hungh korv-lienh. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih korv-lienh yie mbuo, bun yie mbuo siepv-siepv nyei gapv zunv daaih daux gaux nyiemc zuiz lorz Tin-Hungh, goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv ndaangc Ziouv daaih nyei hnoi. Tov Ziouv korv-lienh ih hnoi muangx haiz naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz, maiv oix bun yietc dauh zuqc Ziouv dingc zuiz. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Tov Ziouv korv-lienh tengx yie mbuo mouz laanh mienh duqv goiv hnyouv nzuonx lorz Ziouv. Ziouv Tin-Hungh aac, meih se hnamv baamh gen lungh ndiev mienh camv haic. Meih se hnamv mienh nyei gorn-nyuonh. Weic naaiv meih maiv oix bun meih hnamv nyei mienh baamz jienv zuiz mingh. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih nzaaux nzengc yie mbuo hnamv nyei jauv caux yie mbuo zoux nyei sic, haih benx cing-nzengc nyei mienh yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien. Taux Ziouv daaih nyei hnoi ziouc duqv ziangh jienv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Tov Ziouv ceix fuqv mouz laanh mienh yiem ih hnoi taux Ziouv daaih nyei hnoi. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv dauh dauh zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuo naaiv, deix hnoi mbuo aengx buangh jiex oc. Baengh orn. Shalom. Yiem m'zing maengc mienh, ninh tengx buatc njang, dorngc jauv ninh daaih lorz yie. Tin-Hungh nyei en njaaux yie taaih ninh, oix bun yie sienx kaux ninh, dongh ninh nyei en zunc cuotv gamh nziex, bun ninh nyei baengh orn bieqc. Yangh jiex nyei jauv za'gengh hiuang hienx, ninh yaac dorh yie taux naaiv. Weic Ziouv nyei en dorh yie simv nqoi, ninh yaac oix ken taux biauv, yiem wuov tin-dorngh duqv ziex cin hnyangx, gauh njang laangh jiex mba'hnoi. Yie aengx maiv ziangh hoc ceng Zaangc Diex, corc hnangv yiem jiez gorn nor. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台, Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง, Youc Siang Hauv, 27, Bienh Maac, 5万.